Kardom. Nanglitum langbom lake Karbi Video Channel. Nanglitum jongsi laso channel along pini si video kelang chenglang pulote neli channel subscribe ik detha, lapen bell icon ta nanglitum press ik detha, neli ka-upload a-video nanglitum aphrangsi kelang pon longji aphan. Te pini video lang pon sinang. Pini laso video along nanglitum aphan isi photo nangpaklang ponpo. Nanglitum halaso photo along pi pi si kedo ma neliphan la comment along nangpachini tha. Nanglitum photo lang pen te video lang pon sinang. Nanglitum laso photo along pi pi si kethek pon long ma neliphan la comment along nangpachini tha. Ladak ke jonsi monit kedo ma laso photo along, nanglitum lang pon pamera neliphan la comment along nangpachini tha. Nanglitum la 1 minute nanglitum aphan laso photo nangpaklang ponlo. Nanglitum 1 minute angbong pen nanglitum laso photo along ke jonsi monit kedo ma lapen koson son si do ma, riso ma ma, sarbura ma, nanglitum dak nangpachini ko comment along tora nanglitum kelang pen pi pi si kethek pon long ma neliphan la nangpachini ko. Anuttin kelang ta isivet si thek pon long ma, mate anuttin ta belek belek si thek pon long ma, la comment along nangpachini non. Sob a-comment ta isivet ma, mate sob a-comment ta kaprek kaprek si vangji ma, neli lang pon lang, komatsi pisi kethek pon long ma. Nanglitum aphan laso photo nangpaklang ponlo. La blue arrow nanglitum aphan, la blue arrow nangpaklanglo. La blue arrow along nanglitum lang pon iknon. La blue arrow along sapu si idea nangpi ponlo. Nanglitum la blue arrow along lang ponlo, nanglitum isi idea long ponpo, konatsi pima kedo. La blue arrow nangpaklang ponlo. Nanglitum la blue arrow along lang ponlote sapu isi idea long ponpo. Ako nangtum jongsi la blue arrow pen kaprek pini ta do thek pon long pulote neli la comment along tora nangpachini tha. Pi pi si laso photo along nanglitum kethek pon long ma. Te pini video aphansi tonlo. Bye.